Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا عاد المسلم أخاه أو زاره». Бусалба стаг цомгуш волу шен бусалба ваша волчуьнга воьдий боху, хьажал, цомгуш волуш бусалба ваша ву хьан, Ӏуьллуш. Я больницехь хуьлий, я цӀахь хуьлий, башхо яц. Хьо вогӀу и волчуьнга, и муха ву хьажа. «أو زاره», или просто цуьнан зиярте вогӀу хьо. И цомгуш вац, просто хьан бусалба ваша ву, и волчуьнга вогӀу хьо, цуьнца цхьаьна охьахиъна къамел деш Ӏийр ву-кх со аьлла. Зиярте вогӀу хьо. ХӀун хир ду боху? Дала эр ду боху оцу къонахчуьнга. Дала олу боху. Хьо дуьнен чохь волушехь Дала олу хьоьга: «طبت», Делан дуьхьа ма кӀант ву хьо, олу Дала. Ойла ца бел. Дала боху хьоьга: «طبت», Делан дуьхьа ма кӀант ву хьо. «طبت», ма кӀант ву хьо. «وطاب ممشاك», ма хаза некъ бу ахь бинарг. Ойла ца бел. И хьаьнга олуш ду? Цомгуш волу стаг вуй, хьо цунна тӀехӀотта вахча, Дала и хьоьга олу-кх. Просто хьайн бусалба ваша вуй, и волчуьнга хьо вахча, Дала хьоьга олу-кх иза. ЧӀогӀа дац Дала хьоьга и алар? Валлахи дац, цул чӀогӀа цхьа хӀума. Цул чӀогӀа цхьа хӀума дац. Дала хьоьга ма кӀант ву хьо алар дуй, цул чӀогӀа цхьа хӀума дац. Далла ма луъу кӀентий дойла вайх. Далла ма луъу.